Wadidaw, wadidaw. Teman-teman, lihat. Ada banyak sekali mainan mobil-mobilan dan juga sapi ya. Ayo kita angkut-angkut semua mainannya ke dalam truk tronton panjang ini. Ayo kita mulai teman-teman. Berhenti Pak Supir. Ayo kita angkut sapi warna hijau ini dulu ya teman-teman. Lalu kita masukkan ke dalam mobil truk tronton panjangnya. Kita angkut lagi Pak Supir. Sapi yang berwarna putih. Kita masukkan lagi ya. Kita angkut lagi ya. Selanjutnya sapi warna apa lagi teman-teman? Wah, sapi berwarna biru. Kita masukkan lagi. Ayo kita angkut-angkut lagi Pak Supir. Tinggal 2 sapi lagi. Wah, yang ini sapinya berwarna coklat. Kita masukkan ke dalam truk tronton panjangnya ya teman-teman. Ayo kita angkut sapi yang terakhir. Sapi yang terakhir warnanya merah muda. Ayo kita masukkan lagi ya. Ayo kita lanjut teman-teman. Wah, lihat masih ada banyak sekali mainan ya. Mainan yang pertama, ini namanya mobil truk molen. Mantul, mantul, mantul. Ayo kita angkut. Selanjutnya ada mobil box kontainer. Mantap, surantap. Yang ini namanya mobil towing teman-teman. Keren, keren, keren. Ayo kita masukkan. Wah, ada juga mobil ambulans. Mantap. Dan yang ini mobil trailer. Mantap, mantap, surantap. Wah, wah, wah. Ada juga mobil bus sekolah. Mantul. Dan yang ini namanya skyboat atau perahu selancar teman-teman. Mantul, mantul. Wadidaw, wadidaw. Yang ini mainannya besar sekali. Pesawat Garuda Indonesia teman-teman.
Mantul, mantul, mantul. Dan yang ini namanya kereta cepat. Mantap. Wah, ada juga mobil tangki Pertamina. Keren kan? Dan yang ini Kapten Amerika. Mantul, mantul. Yang ini namanya mobil robot transformer, teman-teman. Bisa berubah jadi robot juga. Lihat, bagus sekali kan? Dino, I got him. Mantap. Yang terakhir ada mobil balap McQueen. Bagus sekali. Yuk kita angkut. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita angkut-angkut semua ke dalam truk tronton panjang ini. Berang-berang lompat ke pasir, berangkat Pak Supir.